Бэчээттиир массыына хатан тыаһын кытта сип-сибиэһэй кумааҕы сыта, ол аата бүгүн хаһыат тахсар күнэ. Михаил Васильевич Сячиков 34 сыл эҥкилэ суох бэчээтинньигинэн үлэлээн, кини илиитин иһинэн төһөлөөх элбэх сойбот сонуннаах хаһыат, хас араас бэчээттиир массыына үлэлээн ааспыта буолуой? Тоҕо кыллах самый муҥутаан эп, террас булана элбэбитэ, 4000 таха була дьибитэ. Басында кыжы хэп, барта датчиктар. Эдэргэлы минах ки билеппет. Аны хаппырыыс кумааха двойной бардан автоматтыр. Аны магниттаах булан ми автоматы барта датчиктар. Аны булланы че че киһи этергелы көрө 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 истэр тахна хеп хобра онду эргыннахны кыян хобра. Михаил Васильевич мындыр өйүнэн, дьаныарынан толкуйдаан, баара-суоҕа түөт өрөҥү араастаан булкуйан, ханнык баҕар дьэрэкээн кыраасканы таһаарар кыахтаах. Онно көстөр бэчээттиир массыынаны кытта быстыспат ситимнээҕэ. Онтуйум буланы маннык эбит. Бу массыынаны биир кыраасканан ыытта, холура халлаан күөнэн ыытта. Барыта халлаан күөҕүнэн барда. Онтон массыынатын ол краскатын уһулар, ордубут краскатын уһулар, уонна иккис краскатын уурар, холобура кыһылы уурар. Кыһыл ууран баран ол бэчээттээбит халлаан күөх бэчээттээбит кумаатын дөрөну кыһылынан ыытар. Оччо хоҥор бол өҥ тахсар, ханан эрэ кыһыл өҥ тахсар. Бу хаһыат була түөттэ барар. Ол түөт бүгүлэ. Примерно 200 түүнен алабын маннык. Уонна дьэ салгын киллэрэ киллэр маннык сахсыйабын. Обычно кумаахыга булланы быыллаах булар, элбэх. Уонна оһороор маҕайтанаалар. Ол буурду дэлбэ сахсыйабын. Хайдахтаах тимиллибит кумааҕыны оннун булларар, табан таһаарар бэчээтинньик эрэдээксийэҕэ киминэн да солбуллубат тутаах үлэһит. Маннык идэлэрин таптыыр үлэлэригэр бэриниилээх дьон баарын тухары бэчээт үлэтэ салҕанан барыаҕа. Василена Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.